неӀарш хуьлу хьуна, хьан варий дена ас эшначу мел бен. ПирхьаӀ ду хьо, хьан варий да. Ахь хӀун де неӀаре? Цхьа чу ян вала. Мегар ду цхьа чу ян вала. ХӀумма дац. Ӏуьйре гӀаьттанчун гӀуллакхе хьожур ву ша боху Далла. Ца ян вала ваха. Коньяк, чай, Мальборо. Со хӀунда веанера аьлча? Хьан дийца? Хьан дӀайоло зуда чу гӀар, хьуна хьала ийза лора. ДӀайоло, дӀайоло. ХӀинца хьан дийца? ХӀинца хӀун пати дийца мегар ду хьуна? Муьлхха къайле со теша мегар ду хьуна? Хьуна эшахь со хьан накъост ду хьуна? Хьо дӀо! Теркал де хьан лейла. И дала хьалха вацара со, со хӀунда веанера аьлча. ХӀинца дукха бераш со тирнаш. Делахь и хьайниг. ДӀаяхахь, дӀа, сайн чу кхочу яц хьуна цхьа а. Со теша ду хьуна, хьо сан болчу кегийчу наха гуш дерг, жӀаьлин со гачи. Вай хӀинца театрехь ду. Буьйцу постановка ю. Чеченский государственный драматический театр имени Хампаши Нурадилова. Салам маршалла ду массаьрга. ЧӀогӀа дийца йиш яц. Шуна со го. Суна шу го. 29 июня божӀаьлла спектакль ю. Цига хьажа волу со. Ша верг цӀечун спектаклехь ву. ХӀинца йоьдуш ерг «Ша тӀехь йина гӀала» комеди ю. Чохь ерг. Уьш актёраш бу. Иштта. Асет. Суьд гӀуллакх. Ямартло ю, хедмат ю, мекхаш мерза ю, лийр боцуш ю, сийлачу новкъахь ю, Тамара ю, зуда ялор ю, дешто ю, мохк бегийча ю. ХӀунда веха хьо, зачем ты живёшь? ЗӀенаца вовшах теснарш. Совдат Дауд ю. Шорта хьажам ду кхуьнан. Иза тӀаьххьаллиниг 29-го хир ю кхин, кхин цул тӀаьхьа хир яц, ца доӀа доху. Хьажа луург вовру кхуьнан. Божа Ӏеле хьовса спектакль.